Pwede mo bumaba. Ano mo talaga ikit yun? Mga bato yun ito. Udah nakal. Ayos. Tahun terakhir minum kiranya disolok atau disolok. Nah itu disolok. Tahun 2009 misalnya. 2017. Enggak. Nah, kan itu Bermerah gitu. Dia mah sekarang juga udah banget. 8 tahun. Kita orang pakai video, Hah? orang pakai video. Mana? AO lah itu murah. Hah? AO. Enggak ribet. Kamu arak aja kalau hanya minggu jadi mulu. Namanya rumah arek. Arek. Ayam Terakhir, kenal. rumah kalau sepuluh gitu kan. Man, pengen kopi mana? Mau? Udah duit ngopi-ngopi itu kan. Nah, di kan kena intercom duit dia tuh bagaimana sih?